Loksins släppa nämningar i 8:e flokken i Førjun själv att göra av om de vill skriva stil. Lärarfälla har skrivit ut kapping bara för 8:e flokkar och stilämne är mun framtid om framtida inskjene till einstaka nämningen. Alle nämningar i 8:e flokken skulle nästan skriva stil och ämne är mun framtid. Talan är alltså om en kapping som lärarfälla i skipar 4 och nämningarna gör själver av om de vill skriva stilen. Til ritstjóraner av bókjunni Exit Førjar som saman vi lærarafélagen har sett verskatlanna i gang, og hon har til endamåls å få større innlitt i tankar og atlaner tja ein heilun arganje. For at etja nærmengen til at tøyma, verer vinningren laten 3 taimon bestu stilen. Første vinningur for en iPhone 5, nummer 2 for 1000 kroner og nummer 3 500. Stileren verer metter ut fra innholdsligere dikt og hvordan sjølvstøver og originaler han er. Og i domstemtene sita omframt ritstjóranar og Exit Førjar, Hein Klein, Lydia Dietrichsen og Rune Bjerskammar. Efsta marsk å leta inn stilen satt av mai, og vinnerne vil ha kunngjørter 29. mai.